အားလုံးကိုမင်္ဂလာပါလို့နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ဖျားသခင်ရဲ့ခြေစတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်။ကျွန်တော်ခြေစတော်ကြောင့်ဇူလိုင်လ28ရက်နေ့ထိရောက်ရှိလာပါပြီ။အသက်ရှင်ဝင်ပြီးလို့ဖျားသခင်ကိုအထူးပဲခြေစွတင်သလိုနေ့ရက်စင်တိုင်းကြည့်ရှုသူများအသက်ရှိတဲ့ကောင်းကြီးအနာရောဂါငြိမ်းတဲ့ကောင်းကြီးငြိမ်သက်ခြင်းကျန်းမာခြင်းတက်ရောက်ပါစေ။ဆုတောင်းကြပါစို့။ဖျားသခင်ခြေစွတင်ပါတယ်။ဒီကနေ့ညကြားရမယ့်တရားစကားတိဆောက်ဆရာဖြစ်စေပါ။ဒီကနေ့ညနေကြည့်ရှုသူများတို့ခွန်အားဖြစ်စေပါကျွန်တော်ပြောခြင်းထက်ကိုရောပြောခြင်းသာဖြစ်စေပါသခင်ယေရှုနာမအားဖြင့်ဝေငှပါれဖျာအာမင်ဖျာသခင်ရဲ့ခြေစတော်ကိုချီးမွမ်းပါれကျွန်တော်သခင်ယေရှုခရစ်တော်ပြုလုပ်ခဲ့သောသဘာဝလွန်နမိတ်လက္ခဏာများကျွန်တော်လေ့လာနေတာဒီကနေ့ဆိုနံပါတ်8ထိရောက်ရှိပြီဖြစ်ပါれသခင်ယေရှုခရစ်တော်ကသဘာဝလွန်နမိတ်လက္ခဏာ9ခုပြုလုပ်ခဲ့ပါれသေခြင်းမှရှင်ပြန်ခြင်း3ခုပြုလုပ်ခဲ့တယ်ချမ်းသာခြင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့နမိတ်လက္ခဏာ23ခုပြုလုပ်ခဲ့တယ်ဆုစုပေါင်းနမိတ်လက္ခဏာ35ခုပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့ပြောကြတဲ့သခင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့တဘာဝလိုနမိတ်လက္ခဏာချမ်းမာခြင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့နမိတ်လက္ခဏာတည်ခြင်းမှာရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းနေပြုလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတော့သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဟာအရာခသိန်းကိုလှုပ်ပြီးနိုင်တဲ့အရှင်သူအကုန်လုံးတက်ဆွမ်းနိုင်တယ်ဆိုတာကိုတမန်ကျမ်းစာကအတိအလင်းဖော်ပြထားပါတယ်ဒါကြောင့်နံပါတ်1ယေမသပိတို့ပြောင်းလဲစေခြင်းเนาะတဘာဝလိုနမိတ်လက္ခဏာကျွန်တော်လေ့လာခဲ့ပါပြီနံပါတ်2လေမုန်တိုင်းကိုငြိမ့်စေခြင်းနံပါတ်3ကတော့ရေပေါ်လမ်းလျှောက်ခြင်းနံပါတ်4ကတော့မုတ်နဲ့မုတ်ငါးလုံးနဲ့ငါးနှစ်ကောင်ကိုလူ9000ကိုကျွေးတဲ့အခါအကျွင်းကျန်11တောင်းကျန်ခဲ့ပါလေ။ဒါကိုလည်းကျွန်တော်အများကြီးလေ့လာခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်။နံပါတ်5ကတော့ငါးပါးဆက်သေးကတဒါသေးတပြားဒင်္ဂါပြားရရှိစီတယ်။ဒါကိုလည်းကျွန်တော်လေ့လာခဲ့ပါတယ်။တဒါသေးပြားပြားရရှိစီခဲ့တယ်။နံပါတ်6ကတော့သင်းမောသဖန်းမင်ကိုသူ6စီတယ်။နံပါတ်9ကတော့မုတ်9လုံးနဲ့ငါးနှဲငယ်ကိုလူ4000ကိုကျွေးတာအကျွင်းကျန်9တောင်းကျန်ပါတယ်။ဒါကိုလည်းကျွန်တော်မနေ့ညနေအများကြီးလေ့လာခဲ့ပါတယ်ဒီကနေ့ကတော့ကျွန်တော်ငားများစွာကိုဖမ်းမိစေခြင်းနော်ဒါသဘာဝလုံးနမိတ်လက္ခဏာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီငားဖမ်းတယ်ဆိုတာလဲဒါလဲအလွန်ခက်တဲ့အလုပ်တစ်ခုပါပဲနော်သူသဖြင့်တငားသေးတွေဆိုပို့သိပါတယ်ငားဖမ်းတယ်ဆိုတာကကျွမ်းကျင်တဲ့တငားသေးတွေတောင်တစ်ခါလေဘလို့ဖမ်းပါမရတဲ့အခါရှိပါတယ်အခုလဲစမ်းစာထဲမှာအလွန်ကျွမ်းကျင်တဲ့တငားသေးတစ်ပါးကသူဖမ်းနေတာမရသူတငင်ချင်းမိတ်ဆွေတွေရှေ့မှာသူအချက်တွေလဲကွဲနေသူဘလို့မှလုပ်လို့မရတဲ့အခါသခင်ယေရှုသူ့ကိုလှုပ်ပေးလိုက်တဲ့အခါမှာသူကအချက်ကွဲခြင်းကလည်းလွတ်မြောက်သွားတယ်သူ့အတွက်လည်းအံ့ဩစရာငားများစွာရရှိခဲ့တယ်ဒီဖြစ်ပျက်ကသဘာဝလိုနမိတ်လက္ခဏာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုရှေလုကခရစ်ဝင်ခန်းကြီးငားအငယ်တစ်ကနေခုနှစ်ထိဖတ်ရင်အဒီအကြောင်းညာဒီဇလန်းလေးကိုကျွန်တော်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဒီကနေ့ညနေအစင်ချင်းလေ့လာမှာဖြစ်ပါတယ်โอเคจรดูกว่าผัดจิอ่ะอ๋อตะยันยองขาเกณีตระไอน้ํามายัดดอมูล้วยลุมญาโรโกลุมญาโรที่พญาทิกินึกบัตยาโรโกนาถองจิงาโกรอนี้โซโตวนจะสินด้วยกานามาไสตอหลีนะซิงโกเมญดอมูอิโอจ้าสามายี้ท่าเดตะยันยองขาเกณีตระไอน้ํามายัดดอมูล้วยซอตะเคชุอ่ะเกณีตระไอน้ํามาชื่อแต่คํามาเดลูรีก็ตะเคชุนาโตวนละบ้าจองเนตะเคชุเยนึกตอถั่วโกจ้าเจนโลผิดအဲ့ဒီကနေ့သခင်ယေရှုရှိကိုတိုးဝင်ခြင်းဟာမင်္ဂလာရှိတယ်ဆိုတော့တွေ့ရအခုလည်းသခင်ယေရှုကသူ့ရှိတိုးဝင်တဲ့သူကို तू ကအကုန်တာဝန်ယူတယ် तू အကုန်နှုတ်တော်ထွက်နှုတ်ကပတ်တော်ပြောခြင်းတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဂီနေသရအိုင်နာမှာ तू ကလှေပေါ်မှာထိုင်ပြောခြင်းတယ်နောက်ကျမ်းစာထဲမှာဒီဂီနေသရအိုင်ဆိုတာလေးနည်းနည်းပြောခြင်းပါတယ်ကျမ်းစာမှာဂီနေသရအိုင်ဂါလိလဲအိုင်တိဘေရိအိုင်အိုင်သုံးအိုင်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီအိုင်သုံးအိုင်ကတအိုင်နဲ့ဖြစ်တယ်ကင်းနီသရဆိုလဲအိုက်အိုင်မယ်ဂါလိလဲဆိုလဲအိုက်အိုင်မယ်တိဘီရိဆိုလဲအဲ့ဒီအိုင်မယ်ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့သူကနာမည်3မျိုးနဲ့ခေါ်တာဖြစ်တယ်အခုကျွန်တော်ယုံကြည်သူလဲအမည်3မျိုးရှိပါတယ်နံပါတ်1ကယုံကြည်သူနံပါတ်2ကဖယားသားသမီးနံပါတ်3ကသတိုးသမီးဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တဦးတည်းပဲဒါယုံကြည်သူကိုဖယားသားသမီးလို့လဲခေါ်တယ်သတိုးသမီးလို့လဲခေါ်တယ်ယုံကြည်သူဖယားသားသမီးသတိုးသမီးတဦးတည်းပဲကင်းနီသရတိဘီရီဂါလိလဲတအိုင်နေပဲ။ဘာကြောင့်ယုံကြည်သူကိုဘုရားသခင်လို့ခေါ်လဲဆိုတော့အရင်တော့အပြစ်သားသခင်ရှုကိုယုံတော့ဘုရားသခင်ဖြစ်တာ။အရင်တော့ငရဲသွားမဲ့သူဒါပေမဲ့သခင်ယေရှုကြောင့်ကောင်းငင်ရောက်တဲ့အခါမှာကောင်းငင်နိုင်ငံတော်မှာချီဆောင်ခြင်းပြီးတဲ့အခါမှာကောင်းငင်မှာသိုးသခင်မင်္ဂလာဆောင်ပွဲလုပ်။သိုးသခင်မင်္ဂလာဆောင်ပွဲမှာသတို့သားသခင်ရှုခရစ်တော်သတို့သမီးကယုံကြည်သူကျွန်တော်ယုံကြည်သူအားလုံးသတို့သမီးတွေဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်ယုံကြည်သူလို့ခေါ်ရဲဖယားသားသမီးလို့ခေါ်ရဲတတိုးသမီးလို့ခေါ်ရဲ
Now di Galile ain tibiri ain gini dra ain ta ain apa dulu? Yang jitu piyata mi terus mi alat itu urap sih deh. Tajam dah ha tu jare bau jero kuku itu piyata. Tumbah telung tu bau apa sih? Kami doa taro tanshin no wenyo. Tumbah tu sih apa sih? Tajam di ini jero kuku ada sih ha. Dah uji do piyata suatu yale. Agul le di ainama dek insya Allah tu. Untuk kepada tu biar mereka nak tahu mulu di cengkade kamar. Tengah hari di lirai kat tuh juga baik guna gusi jolnya ni jai. Tengah hari lirai tuh juga baik guna si dia so biru api, buat biru api. Baik guna si dia so tamam ni aro. Tengah ni buat malay jadi tak tamam si dia buat biru api. Tamam ni aino, tamam pi aino, tamam si do, tapi mama hodo. Elu ciri muncul mana leka siapa? Aku le di tengah leher itu pakai konsi le, ngami yang lu pakai konsi. Sekarang tu kurang siapa le? Ngami yang ini cobi ya, na? Aku cobi aja ya le, madan oh cobi le sembuh dia elu pilih le aku kekak. Jangan apa orang ha ngapa nih? Ngami yang lu ini cobi ahi? Aku aja ini madan aku pilih. Lu di tahu darang, di tahu tawar. Yo di tahu lu, menyabu surat tu ya. No, yo ye tau lu menyahu. Biarkan naga, aci niya elau tau aci ni, pelabi surat tu yar. No, dajang dikini generu ye teda ma, generu dajang dikini nukubat doga biarbar. Nukubat doye, asye taki ye syukur doha. Tuga di tengah deri deh ma, di lina singu tu tua tu. Ay lina ma betul ye, lingu tua tu le suro. Petru ya liu tu ya, no, jangan sama petru ya liu tu ya. Atau jangan sama belu ini tanah ini sura. Petru ada ini dia jangan lu ngapa nak dek awam ni ya. Tapi petru sura garo profesional tengah depan. Tuh dek profesional tengah depan deh. Nana yang pion no jiu nanti, aji deh ma bangang sih le tampil nai. Jauh jangan cuanche ne tengah deh lu pion mau petru. Tuh alon cuanche ne tengah depan deh. Tapi tu cuan cemii tu nyalung panah melayu. Bawa kali ten tetamu ten ye cuan cemuri ga ten gua bama malu biri kali siapa. Ten tetahan ya ten cuan cemhari yari ga ten gua ama ganja ma biu ya. Tapi dekay ama ganja bi ma ga dekhi syukur doa bi. Agu le tengaruh ga le lirai ga ni pay kongure si joli si dia sura bi doa bi. Terus lirai kan, terus pai kongu sira, pai kongu sira, bibi. Eh, teh mana? Jangan sama belu yitan le sura. Thole itu mana? Petru ini lirai tu wena mobil le. Lego kan nama anehnya, kuah pun si jengah si mau petru a, akuin down domu i. Thole bawa tangwe lumiaru gu semua awara bidomu i. Ah, jangan sama. Di lirai matu jara di petru liu tak kisah angkar. Kalau nane lu yang jual no petru ada nyalung apa nama ni aro? Ini mana tu dua asam biru mana tu dua piatu nampi ni dia mana tu dua doka yau ni dia mana? Ini doka yau dia mana asam biru mana piatu nampi ni dia mana mah tak kisah ni tu dua tu. Tapi ni apa je ni? Cetoh ni kau mahu? Tapi ini mah asam biru je, doka yau ni dia je, piatu nampi dia je, yoga ni. Si ni leh cuci mata, tuh iya mata kiri isu ni tuh ibu website. Agul leh petru tu tua, doka yang ni leh mana mata tu kiri isu ni tuh tuh. Tuga tuh tuh ramu, tuh kiri isu tuh lah tuh. Tiap jam ni tuga tuh ramu, tuh kiri isu tuh lah tuh. Hari ini tuh awam biji ni, tuh kan kerja tanah si dia, tuh kiri isu kita tuh tiada, macam. Piaga tuh ngoh tuh ikan je, jangan ruga tuh ibu belur. Nampu tuh kiri isu leh eri liu bengar. Nanek kamera ini, biju alat biru lagi, lihat biru lagi. Aje mana kencur, aje lewa mata ini, guna apa jenuh patuari, lewa mata ini lumia ruas semua orang biru. Kerana senjam, enak balai so, tapi isu kedua guji deh dia. Di kini tera, aima tapi isu ka di lego mengahwe. Aini jiwa mana ya biru ya halu ya, jiwa ya biru ya hoi ha, perih tadi ada kencur ya besar jiwa mau cerau jiwa. Cara buat ha, dehup ala ha, jiwanya ni rabe ha.
Down the king issue, two chat out, do ye, no door trouble to pull sick ones as it. Down the king issue, ye will yap you to the arm hole, girl, ye will yap you the arm hole, yap. Well, do ye will lunch out care of it. That was what leave all time me horror. My name is all. Deal lima, denya no drung up hana, the Gahoma may be made. Ye shoo, I lead it when time I did a miyama jagging, I won aroma. How do you need to read that dama? Generally, Ama, a chayari machine, we met the key shoe when tying in the key shoe shinny, yea. Machine the yari beyond yawla maze or 2 years. Then no what do ye? Pop ya jepshit. I could let the key shoe ye bought them a hold, leave what hang horror. Ain't my chance, I blew ye talis or Zagar of Yadoka, Yena Yadu, she own or Paikumu, Chavi, Naru, Oksan or who. She won't be true, I may no mui. Our charity is a lano, Alum Chabu. Ucano Zalampio Mamma Hobo, Missy. No, Zalampio Mamma Hobo. Did him a yee de a chal leader to Piodo Mamshe. A good way, the key shoe at the Yahoni in it as a gapia de Kaha. Yene Yashu guard, Pagumpi guard. Aro di Zalama, Chide Cardigero, Pedro at Lee Bida. The key is sugar, leave what high in it, the young hoy in it, be true to a balu, be a mebian sensor. Or the Yogi, the Abbey, Chaloni, go on, they are beaten, they pay out a chain be, eh? Payaga let them balu be a mebian sensor in option. Angie might be true at the Kishu, Bama down so what you. Hutchin or the young upon a Gomma, Mia Lubia, Guru, good general, leave on my tiny horribia, and never while the general Lubi gave you a home, Joe. Top of it be later, leave it be later. I was a kid, Balu B. Amnibian Sinsani. Ordigny Payaya the Bows or Matawa. Lugo Balu B. Amnidu Miesinsani. Lemme, Lugo Balu B. Amnidu Sinsani. Lugada pay out a chain be wooler. Pay out will beat a fuller. I will let the key show a jit in cigar or pia de car is a diaho in a tambura. Yena yashuid a pikeo mo char. I take my way, she won't be true. Got the key, general to the Diano Josado lay. The Gauma miaba. Though I remain on Shilin by going Chaba, you shall be. Todo Chabi ma no mians or long Harugo, open the pin, bike on the soap yasashi. To the Yano Panama, yaba, would it be drew up your head? I meant the Kishu, a main eh, chum. To George Moon at Panama, yaw, I meant a main eh to be a yamas or yum. Or the name Abijin, a chal leja Jerusalem, number day, but one check up. Be the root to a any manadi. Don't can yaw need a manad. I bet the king ye shoot go to say one's other, to dokagani, gongji, pionnador. Already in Chadoni go mama, they were abijin, then dokari below bay yaw yaw. The king ye shoot say one's eye, and then doka jatanagani, a pionnip yam chadom. Pianama bonchi wasi, danamati. Namani, do dear check up, bali, so. The king ye sugar, dee be true, leave on my time horror come up, be true, and leave be like a come up. Tuga, take care of the bike on sea, to a now way are young sight. Tabing now are young sight, they be drew a now much sight of. The key issue is the gow are young sailor. The key should the hour do not be. Did the yaw are young sight there come? Now are young sight that, and yaw pan at a gomio. Tabing the yaw are young sight there car to my yaddy that be a yaller. Already getting general bar are young signy, let me see. General, I don't say that, yari, general, lightly, through a top yinny, lightly, wheelie, way. It lightly wheelies, who cannot tell, like, my line at all. General, I don't say I'm a pay, a day as a cow, I don't say it. Don't you be true, and now light, and now be in it. Now, I don't say that, be true. The ya, I don't say that, can not be a yap. On a money to the check up, then Charlie, they are young silo. Turuga thing of Bama Matong behind, are you Massina or Missy? Then Tayago, Payaya, no but Tayago, are you inside? Then lightly, wheelie, pinned at Yaria, Pian Yawlam, Piana Babo Chivasi. Number though, Tedia Chaka, be true to Tanya Long to a Chuan Chim Mune to Pane. By honest, a Jokuna Bobby was Yu Nanji and Obangan, she let them be online. So to get professional Tangade. But Juan Jim Muga do my be. Now, the game they end up being a thing and we think season, they must shoot at Yari at the Kali Chokisa, Pishanomia.
Tapi mah bahasa sih biar. Pecah lu mian ni biasa nazar mian sih. Biar biar mah. Tapi belau bahari sih ni sih ni. Tapi pecah lu mian ni biasa nazar. Tapi mah mian sih. Hari pecah lu mian ni biasa nazar. Mata. Payaga tu aku mah ya angdu luka lah. Lalu payah sura mata apa? Tu aku sejauh lu tapi pecah lu mian ni biasa nazar. Mian teh teh biar. Aku leh beli tu, tengah long jualan, panen. Lepas tu pesen lu mian apa? Lepas tu pesen lu mian apa? Biar tu nanti kan Yesus kau yang pesen beli apa? Hari ini tu orang ambil je, tu jualan muda, entah bini, tu sejeng, tu jaru, tu mai pasai muda pesen lu mian apa? Kita anglong ha, tu kan Yesus, tu guru ni pesen beli, tu cuti beli apa? Tapi nama tu seni muk. Nama ni, seru tak? Nasu. Nasib senyian jaya ro bahalai sro. Pecu adi tenya alon di ayam panai ka. Tu tengen jene mihai ne tu panai. Tuah tengen jene si ma profesional tengah desu mina ya thare tu. Tapi tu tuah ayni asyik kue bi mina ma yare nipsen. Wah mad kali asyik kue bi mina ma yaro le cai sida. Tapi cai ma pecu ka tengen jene ne kanali tu. Tengah jenih nama tuan itu takhin Yesus nama tuan mereka. Jadi nanti Yesus ni pada lagi mereka. Tu mesuhi siapa tu mian apa nama? Asyik kau ni lepiru, asyik kau je ani lumia kor. Mana orang tu tujuan je ni, ha tu profesional tengah dah lupa macam kau mian. Tu tengah jenih siapa tu asyik kau ni lah. Tu tuan mian ayam busu bi tengah jenih alam wine dia ni lepiru siapa takhin Yesus jauh tu asyik kau je ni alat tuan. Jangan makan, namanya mengla zaman soal lulu deh sebiji juga, kombi esok buat, ay mengla buat esok buat ni. Tapi tak kini esok ay mengla buat macam siro, esok buat jengah lebih, akang zaman sebiji banyak lor. Adik ni bawa mah ambil je ni, songsong ni esok buat jen, cik buat jen, wanai jen ni lumiau foto, jenarut ni atu berdusi ni maya le, tak kini esok si ni maya, tiada nama bungsi wasi. Down ni cili, di mana awal ni dekah ngamnya ini, ngamnya ini. Atau cakap apa lah orang ini dah leh so, acahan orang leh zin si doa bang poru di lalui kuni zinga. Terus go amma pih tu fit terus di lalui leh nasen nilu mata ngan he pih jai. Tengok Petru kah lora tu ye leh zin mengan lora. Tapi tak kini sugar lo bilai dah nasen lo bilai. Apa mama dah tengah dekali mian leh na tak kuat lewe. Tapi tak kini Yesus kat tengok nak kuat boleh bimai piapa. Nasa biji nampi. Kau jangan macam tu. Iza ni ribak kasar lemian yang sih. Iza soal ye mau tu. Ribak kasar cawguin lu kor. Iza kata lize mah inang cara. Tapi tu kelimian. Tapi tu lemian yang ayam suk down leka. Iza tak caw sebiji leka mah. Tanya yang yar. Itu ni ya kuat lu kor. Terus dia out hebat down lah, tapi biasa ya, amuan ini bilai. Aku leh Petru kat, tak kini Yesus ye, nanti tak kini Yesus tanya sekarang, nanti tahun lagi dekah, tu lirai mama yau dek ngari kah, tu lirai biar yau lah. Orang ini apa je ni, tapi mama yau lah dia yari yau lah bu, tanya cah yari ni lain masuk kau ni, mama yau masuk, tak kini Yesus kredo lobi ini, orang tercari biar yau lah macam. Dah aku jenaruh, acuh memang jauh amat sih. Tahu cik, lihat sen nilu matai ya, nilu matai. Tahu biru ah, dekiro tu ka, miara dekiro pun lemah tu, ini amat showngai lah. Mana ni ada nyalung tu showngai lah. Tapi tak kiri show ni tu iro, di ni mana, ini showngai ni amat biar naik orang. Wah amat matah wah, luah berlau cuza cuza showngai jenis apa mian sih deh, mesui. Tapi awamian jen suraga payapi mah yarap sih. Tahun ini tiap malam yoga jauh show nih na, cama ini ane bi show nih na, dokhari biasa nari nih tiap lau show show. Eri show nih ni ane piambi anain buwa, tak kiri Yesus Kristus apa yang pi awamian jen si le surat. Di sini nukwa doga, cenderung segera piorap sih. Tahun biju ya tak dah cici, tua di ay, di le. Di paykong, di lu, di ni yang awe, tu di ngalung, di ay, di le, di paykong, di lu, di ni awe.
ตะเมตะคีชุเนี่ยป้องไล่ตัวไอ้ชုံးนี่แหละไอ้ดีไอดีป้ายกวนดีลีดีเนี่ยดีลูกก็9ตัวตะคันนี้ลูกอ่ะไซโกชื่อเลยเปียตะคาชုံးท้ายไอ้ဥษาไม่ลุกเยอะหรอกจောက်เด้จောက်ดิทีนี้เตี้ยอ้าปี้เจินเฉตอนี่กูมามาตีนชုံးเนี่ยเนี่ยตะคีชุเนี่ยเวเปียนหลั่นไอ้ชုံးเนี่ยเนี่ยนี่9จึงขึ้นพยาปี้มั้ยเอ้อตะบาวะลงมั้ยผิด တောင်းကြည့်လေလင်းနှစ်ဆင်းနှစ်လို့မတက်9ရသွားတယ်တောင်းနေနေချက်တော့ညီကိုမောင်ကအပီးချင်ပါတယ်ဖျားကယုံရင်လုတ်ပြီးပါတယ်ဖျားကသူ့စကားကိုအာယုံဆိုင်ရင်ကျွန်တော်တို့စကားကိုလည်းသူကတုံ့ပြန်တယ်ပြန်ပြောမယ်ဖျားကသူ့ရဲ့စကားတော်ကိုတဲ့အာယုံဆိုင်ရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့စကားကိုလည်းသူပြန်တုံ့ပြန်တယ်သင်ပြောတဲ့အတိုင်းသူတုံ့ပြန်ပြီး ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကအာယုံဆိုင်ဖို့ပဲလိုတယ်။ဒါကြောင့်နောက်ဆုံးဖြစ်ပျက်လေးတစ်ခုပြောပြီးညီကုန်းချုပ်ချင်တယ်။တခါကဆန်နစ်ကူဆရာတယောက်ကကလေးတွေကိုဆန်နစ်ကူသင်ပြောပါတယ်။ဟာယောနာတဲ့ငါးပိုက်ထဲမှာ၃ရက်နေ၃ရက်နေတာမဖြစ်နိုင်ဘူးတဲ့။ငါးပိုက်ထဲမှာအောက်ဆီဂျင်မရှိဘူးတဲ့။ယောနာငါးပိုက်ထဲမှာ၃ရက်နေတာမဖြစ်နိုင်ဘူးအောက်ဆီဂျင်မရှိပဲဘယ်လိုနေလဲ။၃
sia le ya ha ai chain ma bae a shi song a san na su ka le le ya ai sia o lat gou bi byo de ha sia phit nai ne phit nai ne de ta ro de a me bite the ma ko la ni da ba oxygen ma ma lo ba bu de phaya ka bite the ma a that shu kwen pe da chat ne a that shu da a sin pi de sia pat lat lan go ba byo a ma ma di do ဒီကနေ့လောကမှာတမန်ချမ်းစာကိုမယုံတဲ့သူနဲ့ဖခင်ကအလုံးမလုံးမိတ်ဆွေတမန်ချမ်းစာကိုအကျွင်းမဲ့ယုံတဲ့သူနဲ့ဖခင်အလုံးလုံးတယ်တမန်ချမ်းစာရဲ့အရှင်ယေရှုခရစ်တော်ကိုယုံတဲ့သူပတ်သက်တဲ့သူကိုသခင်ယေရှုကအောင်မြင်ခြင်းပြန်ပေးတယ်ရှုံးရင်အောင်မြင်ခြင်းပြန်ပေးတယ်မချမ်းမာရင်ချမ်းမာခြင်းပြန်ပေးတယ်မရှိရင်ရှိအောင်ထို့ဖခင်ကလုပ်ပေးတာဖြစ်တယ်ဒါထို့အရှင်နဲ့ပဲသင်ပတ်သက်ပါထိုရှင်ကသက်ကိုတာဝန်ယူမှာဖြစ်တယ်အကျွင်းမဲ့ယုံမှာထိုရှင်လုပ်ပြီးမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ခလေးလေးလိုအမိပိုက်ထဲမှာကိုလာအောက်ချစ်ချင်မလို့ပါဘူးတဲ့ဖခင်အသက်ရှူခွင့်ပြီးပါတယ်ဒါကြောင့်ယောနာငါးပိုက်ထဲမှာ၃ရက်အောက်ဆီဂျင်မရှိလဲအသက်ရှူလို့ရတယ်ဖခင်ကလုပ်ပေးထားတယ်ဖခင်လုပ်နိုင်တယ်နောက်ဒီကနေ့ဖခင်သခင်လုပ်နိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်အကျွင်းမဲ့ယုံရင်ထိုဖခင်ကဆက်လုပ်ပြီးမှာဖြစ်တယ်ကျမ်းစာသူရောက်ချင်းစီတိုင်းဖခင်သခင်သာ၍ကောင်းချီးပေးပါစေကျွန်တော်ချင်ညာဆရာကတော့ကျွန်တော်နှစ်ဖန်ဂျာတာပရီနေမြန်မာစံတော်ချိန်ညနေ3နာရီခွဲမှာကျွန်တော်ပြန်လေးတွေ့ဆုံကြပါစို့စစ်တောင်းကြပါစို့ဘုရားသခင်ဒီကနေ့ကြားတော်တရားစကားတိဆောက်ဆရာဖြစ်စေပါနှလုံးသားမှာမြင့်ဆွေးစေပါကြည်ရှုခွန်အယူသောသူအားလုံးကိုတိဆောက်ဆရာနဲ့တကွဘဝရဲ့မုံတိုင်းနေကြားထဲကနေလီဘီလီညင်းနဲ့ငြိမ်သက်သက်သာခြင်းကောင်းချီးပေးပါကျွန်တော်သင်းတော်ရဲ့သင်းတော်ဒုက္ခဖြစ်တဲ့ဆရာဦးစောကြီးကိုလေသင်းတော်တွေးမှုအန်တီဒေါခင်ဝင်းအေးတို့ဘုန်းတော်ဝင်စားခြင်းကြောင့်ချက်ရှိတဲ့မိသားစုသာသမီမြင့်မြတ်တွေနှစ်သိမ့်မှုခွန်အားအထူးပေးတော်မူပါဒီနေ့ညပြုလုပ်မယ့်နှစ်သိမ့်စည်းဝေးစုံနဲ့ပြုလုပ်ခြင်းပေါ်မှာကောင်းချီးပေးပါမိသားစုဆွေမျိုးတွေအားလုံးအတွက်တသက်သာမှုခွန်အားပေးပါအထူးဖြင့်ကျွန်တော်နာမည်မဖော်ပြပေမယ့်ဘုန်းတော်ဝင်စားသွားသောသူတွေအားလုံးရဲ့ချက်ရှိတဲ့မိသားစုတွေနှစ်သိမ့်မှုပေးပါအထူးဖြင့်မောင်လေးမှာဘုန်းတော်ဝင်စားတဲ့ကိုမင်းအောင်ချက်ရှိတဲ့အမဖြစ်တဲ့ဒေါ်အောင်မှကိုမျိုးဝင်းအောင်နဲ့တကွတမိမူမူမျိုးဆွေတတူခန့်ဝင်းတို့အားလုံးနှစ်သိမ့်မှုပြီးတော်မူပါပြည်နေတဲ့တိုင်းသီးသီးမှာဘုန်းတော်ဝင်စားသွားသောသူတွေရဲ့ချက်ရှိတဲ့မိသားစုတွေကိုနှစ်သိမ့်မှုရရှိစေပါယောဂါမျိုးမျိုးကြောင့်သိဆုံးတဲ့ရှိပါ၏အထူးသဖြင့် COVID-19 ယောဂါခံစားနေတဲ့သူတွေကျန်းမာခြင်းပြန်ရစေပါ COVID-19 ယောဂါမဟုတ်ပဲအခြားယောဂါခံစားနေတဲ့သူတွေလည်းလွတ်မြောက်ခြင်းပေးပါအထူးသဖြင့်ဒေါ်မာလာသိန်းကျမ်းမာခြင်းနဲ့ပတ်ရပါနေ့တိုင်းနှုတ်ကပတ်တော်နားထောင်ခြင်းပေါ်ရှိတဲ့ဝိညာဉ်တွေကလွတ်မြောက်စေပါမိခင်ကြီးဖြစ်တဲ့အန်တီဒေါ်ဆွတ်ဆွသိမ်းကျမ်းမာခြင်းနဲ့သာ၍ပတ်ရလျက်ခံစားရတဲ့ဝိညာဉ်တွေပျောက်ကင်းကျမ်းစေပါသူစပြဒီကနေ့မိုးနေ့ချရောက်တဲ့မတ်သင်စာဝန်းနဲ့တကွဒီကနေ့မိုးနေ့ရှင်အားလုံးကျမ်းမာသက်ရှိနာငိမ့်ကောင်းစားစေပါမင်္ဂလာနှစ်ပတ်လည်ကြောက်တော်သူအားလုံးကောင်းချီးပြတော်မူပါငိုကြွေးနေတဲ့သူတွေမျက်ရည်တုပ်ပေးပါဒုက္ခရောက်နေတဲ့သူတွေချစ်ရှုပါအချင်းအောင်တီးတီးမှာအချင်းချနေတဲ့သူတွေလွတ်မြောက်စေပါတေမောင်မောင်သူမိရထားမောင်သူလေးရမောင်သူစပိန်ဆိုင်ကားဆိုင်ကဲမော်တော်ကားမောင်သောသူတွေအားလုံးဘေးဥပတ်တွေကင်းဝေးစေပါအိမ်တီးတီးမှာနာမချမ်းသောသူတွေရှိရင်အခုနှုတ်ဝတ်တော်နားထောင်နေရင်အဲ့ဒီနာမချမ်းခြင်းတွေကတဘာဝလုံးနမိတ်လက္ခဏာပြုစေနိုင်သောဖရာသည်လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ကျမ်းမာခြင်းပေးပါ
Midazu Didi ye. Wurago down shall need it at Tani Nanyama. Online break that between people break that a go long yet. Sut down Nangukura Nanyamle online ani debjada sut down the anong the Piwa Song Nel here Gamji Pisiva. Did about Dwema Bono Wenzado Sesamamia Miva Niko Mamia Ah Long yet Jashide Midazu de Gukura Kala Semia Tawan Yu de Koraya Leto di Sound Tame Mami Chao Nana Gosha Kamido Daro that should not win or don't want to subjatan Obama. Song in no Gamji Jama do Gamji. ကယုနာနဲ့ပြေဝရဲကိုရောရဲ့မြတ်တာတော်ကောင်းကြီးတို့သည်ယေရှုခွန်ယူတော်သူများနဲ့သက်ဆိုင်သူတွေအိမ်တွေအားလုံးပေါ်သို့ကာလဆင်းမြဲကောင်းကြီးဖြာပြတက်ရောက်တည်ရှိတည်နေပါစေတော့အာမင်ယေရှုတည်းမှာယေရှုခွန်ယူတော်သူများအားလုံးကိုဖျားကောင်းကြီးပေးပါစေယောဂကင်းဝေးလျက်ကျမ်းမာခြင်းတက်ရောက်ပါစေ God bless you all